fell-awen s umata, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ, ansuf ɣer tmaziɣt Musawi. Ɛeddaɣ-d daɣen ass-agi i wakken ad wen-d-awiɣ daɣen awal akked lmeɛna-s neɣ d unamek-is, d taqsiṭ daɣen s wazal-is ɣef la responsabilité, surfet-iyi, ɣef la responsabilité neɣ ɣef tmasit i s-neqqar s tmaziɣt. Tamasit, c'est la responsabilité, lmas'uliya. Ad ken-awiɣ ɣer yiwet n tmacahut daɣen neɣ ɣer yiwet n teqsiṭ s wazal-is. Qqaren-d zik-nni yella yiwen wergaz d amerkanti neɣ d amesbaɣur, d amerkanti mliḥ, almi ur yezmir ara ad yeḥseb ayen nesɛa, ayen yesɛa. Yesɛa kan yiwen weqcic, yugad ad s-d-yeffeɣ d afenyan neɣ ad s-iḍegger irkelli agerruj yesɛa. Acu ara yexdem? Yiwwas yekker-d kan, yerna argaz-agi yewɛer nezzeh, yettagad-it mmi-s. Yekker-d, yenna-yas: "A mmi, ass-agi bɣiɣ ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad yi-d-tawiḍ 10000." Zik swant 10000. Aqcic-nni yebhet, yenna-yas: "A baba, d acu ara nexdem s 10000, nekkni nesɛa imelyaren?" Yenna-yas: "Nniɣ-ak ad truḥeḍ ad yi-d-tawiḍ 10000 ass-agi ad txedmeḍ." Aqcic-nni d afenyan, yeḥṣel d acu ara yexdem. Yerra srid ɣer yemma-s, yemma-s yuɣ lḥal tebḍa, nettat d baba-s msebḍan neɣ msebran. Yewweḍ ɣer yemma-s, yeḥka-yas, yenna-yas: "A yemma," yenna-yas, "muqel kan i baba, ttxidas-is," yenna-yas, "nesɛa imelyaren, meɛna yebɣa ad s-d-awiɣ 10000." Tenna-yas yemma-s: "Twalaḍ a mmi tura ayɣer ǧǧiɣ baba-k ala deg ddra n wannect-a." Netta ladɣa baba-s n weqcic-agi d amesbaɣur, yerna yesɛa ṛṛay, yegzem ṛṛay-is, neɣ ma d azemni, nezmer ad d-nini d azemni. Tenna-yas yemma-s: "Tettaɣeḍ awal," tenna-yas, "ur ttruḥu ara ad txedmeḍ ama ad tenneɛtabeḍ, ax 10000-agi, awi-yas-tent i baba-k." Yefreḥ weqcic-nni, yeqqim almi d tameddit i wakken ad d-iban dakken iruḥ yexdem, ata yeqqel-d neɣ yuɣal-d s axxam. Iwala-t baba-s, iwala-t belli ur yeɛyi, ur yenneɛtab, ur walu. Yenna-yas: "Amek a mmi?" Yenna-yas: "Tewwiḍ-d 10000?" Yenna-yas: "Ih a baba," kan akka s ukukru. Yefka-yas 10000-nni, yenna-yas: "Atenti ih." Yeddem-d wergaz-nni 10000-nni, iḍegger-itent-id si ṭṭaq neɣ si lbalkun. Aqcic-nni yessusem, ur yenẓim ara akk i timi d-iḍegger baba-s idrimen. Maɛlic, yessusem, ur s-d-yessefhem kra. Azekka-nni daɣen yekker-d kan baba-s, yenna-yas: "Ruḥ awi-yi-d daɣen 10000 ass-agi, ruḥ ad txedmeḍ." Aqcic-nni daɣen yerra i tikkelt tis snat srid ɣer yemma-s, yeḥka-yas. Tenna-yas: "Ax a mmi 10000, tawiḍ-tent." Yeḍra-d wayen d-yeḍran iḍelli-nni. Almi sel azekka-nni, yenna-yas baba-s: "Ruḥ daɣen ula ass-agi, ilaq ad txedmeḍ, ad ɣ-d-tawiḍ 10000." Aqcic-nni yerra ɣer yemma-s, yufa-tt ulac-itt. Yerǧa ssaɛa ulac, 2 swayeɛ ulac. Yeḥṣel d acu ara yexdem, alukan ad d-yuɣal ɣer baba-s fiḥel idrimen, ad yezɛef. Iruḥ yexdem, yexdem almi qrib d lmeɣreb. Yeɛya, yeɛya, tban-d fell-as tidi, teccef-it-id tidi, iban-d yenneɛtab, ikcem-d s axxam. Yenna-yas baba-s: "Amek?" Yenna-yas: "Tewwiḍ-d daɣen 10000?" Yenna-yas: "Ih, atenti a baba," yefka-yas-tent. Yeddem-d baba-s-nni 10000-nni, yewwet-itent-id daɣen seg lbalkun neɣ seg ṭṭaq. Aqcic-nni yerfa, iban-d akka fell-as zzɛaf, yettru-tent-id. Yenna-yas: "Nnaɣ a baba, acḥal i nneɛtabeɣ ass-agi." Yenna-yas: "Ur d-iwiɣ ara 10000-nni almi tent-sefḍeɣ merriɣit, almi yesfeḍ tidi-s." Argaz-nni yenna-yas: "Amek almi i tent-sefḍeḍ merriɣit?" Yenna-yas: "A baba, nneɛtabeɣ." Yenna-yas: "Ur tent-id-wwiɣ ara almi tura tḍeggreḍ-iyi-tent." Yenna-yas: "I tura tfehmeḍ a mmi?" Yenna-yas: "Ass-agi ɣaḍent-k 10000-agi." Yenna-yas: "Iḍelli ɣaḍent-k?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "I sendiḍelli ɣaḍent-k?" Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Menhu i k-d-yefkan ihi 10000 iḍelli sendiḍelli?" Yenna-yas: "A baba, d yemma i yi-tent-id-yefkan." Yenna-yas: "Ass-agi nneɛtabeɣ fell-asent." Yenna-yas baba-s: "Twalaḍ tura a mmi?" Yenna-yas: "Mi ara tenneɛtabeḍ ɣef lḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad tt-tḍeggreḍ." Yenna-yas: "Lukan ad k-d-ǧǧeɣ idrimen-agi sɛiɣ akka, ẓriɣ belli ad t-tḍeggreḍ akka d wakka, deg wayen ur nemɛin ara." Yenna-yas: "Ihi, ẓer amek d-iwiḍ 10000-agi, akken i d-iwiɣ akk idrimen i jemɛeɣ nekkini." D tagi umi qqaren medden tamasit, ad d-trebbiḍ mmi-k ɣef la responsabilité neɣ lmas'uliya. Ma d agella yeẓra lqima neɣ azal n yidrimen, ur ten-yettḍeqqir ara. Ma yella tettakeḍ kan i mmi-k idrimen, ur yeẓri wara akk ansi d-kkan, ɛqel belli ad ruḥen ẓelmeḍ yeffus. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma d agella teɛǧeb-awen, ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime. Tkumuntim, ur ttwaliɣ ara aṭas les commentaires, ayen akka ɛni ur wen-yeɛǧib ara, et pourtant di le privé teqqarem-iyi-d akk igerrez nezzeh wayen txeddmeḍ a Massa. Ma d agella yeɛǧeb-awen, nniɣ-d kumuntit neɣ twennit-t, tezzuzurem-tt kenwi akked yimeddukal-nwen, i wakken deg-s timsirin, deg-s ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquran. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.